Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manu segalo ninya mama kurang garang basa batuang alim ulama dicari pandai suluh bendang dalam nagari. Ayah bundu kakak dekaku 100 anak saudara. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Kapai tanpa minta makan, kapulang tanpa minta minum, undang-undang jalan kasaluku. Kete indah sabi namu gadang dak bau gala dari ujung lapeh ke pangka, dari tapi lapeh ke tengah. Bayak nan ado di kampung halaman maupun ado di perantauan. Angku-angku mama-mama dun sana seronyo. Bayalah kini tu ambo menyampaikan salah satu jorong di negari kita Malintang, yaitu jorong Kampung Ambacang. Kampung Ambacang nagari nan kito cinto. Di sinalah denai tampe bamain di saiswa. Di sanalah denai digadangkan ku batehnya, katehnya, kabun bungo, kabaruahnya, maru pada macam, maru pada kutu, maru jungwi, nagari dan maru banda dadam. Ku krailianyo bandara buang juk kemudiannya yolah padang tajul nambah bate juk kampung rambai. Di kampung Ambacang ada kampung Ambacang Raya, ada kampung Ambacang Ramudia, ada kampung Tengah Jorawang, ada Ceniago Jetaro, ada Pulau Kabun Bungo di kampung Sikumbang. Nah, di kampung Sikumbang itulah denai dilayakan. Nah dun sana serenyo belum masuk kamu sampaikan pulau tentang jorong kampung Rambai, kampung Pauah, kampung Taruko, Tanjung Alai, Muko. Itulah nagari kita Malintang saja dari Batu Balipe sampai ke Batu Kuduk.